Awan tibak nang wenno marigrigat, itinagan ni Ayat. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti Biag! Lili, rumuara kon. Pakilukat man ti gate. Juan, senyorito. O sige, senyorito. Nailukat kon ti gate. Dayjayan ni senyorito Lander. Nakapanawan. Ay na, nakatataor ni senyorito Lander. Ay na, naggasatakot nga tan. No ayatanak ni senyorito. Ay, ala, tila ar-arapa-apak mat. Imposible ti ar-arapa. Akin dito restaurant, Lander. Ada salitaan ta, Monique. Mabalin ayamat adi kasarakan. Kasanukot itayak pa ilang dito eh. Ala, alas 11:30 iti agsapa ti saritaan ta. Saan ka di? Katuan. Anyat orasan aya. Kita ang tarilong. 11:20. Makitam? Nasapak pa'y iti 10 minutes. Sa anak pa'y anala daw. Si Kala ang tinasapa unay nga imay dito eh. Anyway, saanin aday tati pagsaritaan ta. Ala, agorder takit din, Lander. Mabisina ko. May-mayang kamanan si Kalili, anak ko. Ha? Nanang? Nalpas mo ka din dagiti trabahom dito'y balay da senyorito Landar. Ay kwa. Saan pa, nanang? Daytan, ti bagbagakken ka. Saan abali nga agarapaap ka, basta malpas mo amin at trabahom, ta nakababain ka ni senyorito Landar. Nakasingsingpot kalpasan na agsadot-sadot kakit din, anak ko. Sa anak mo't asadot, nanang. Amom dayta. Basta iringpas mo ti trabahom, ta mga nukila at nga agawid ni senyorito Landar. Nakababain kan kwa na. Nanang, saan ka kading agdanag? Mairing Pasko ti trabaho. Anya ayat isaan mo akayat kin ni Monaik, Landar. Napintas ni Monaik. Kan bagay kayo launay, tagpada kayo abaknang. Dani, saan nga amin kat maipapaniti kinabaknang? Nang runa no maipapaniti ayat. Kunada nga rodan. Awan ti baknang wenno marigrigat no maipapankin ni ayat. Na? Agasam, manamati kagaya man ita iti pagsasaw. Saan met, Dani? Ibagbagak lang ti agpaiso. Sa bagay, kan husto ka Landar. Husto launay timbagam. Talaga, met. No ti makaginasat mo, kat may saan na baknang. Talaga nga iso ti kaginasat mo. No napanglaw, iso at talaga tinaitanikan ka. Takunada nga rodan. Awan tinabaknang wenno marigrigat itinagan nga ayat. Kastala ti biag, Dani. Ha? Ayon ni Lander. Ay, awan mo't ni senyorito Lander. Nakita yung mo't siguro nga awan ti kotsena ijay garahe. Kabisado ko ni Lander. No daduma, di na iawid dito iti kotsena. Tapno pagarupan ti asino man nga awan dito'y pagtaangan na. Ay, ladingitak ngam talaga nga awan ita dito ni senyorito Lander. Awan ti modom anya. Ha? Senyorito Lander, kunamkin ni Lander. Ngam di nakit din awagan iti senyorita. Ha? Rauman na kumamot akaayan ayat ni Lander. Iso ano awagam ni Lander iti senyorito. Awagan nakmat iti senyorita. Senyorita Monique kunam kanya. Apay anak katakdar kayo pay laeng nanahuana. Agtugaw kayon Sumango kayon, taglalang lang tayo amangan. Ay, wan gayam. Ayan nililingay.
Ay, adan ijay pagturturugan may senyorito. Saan ka nun amangan? Ha? Ni, apay ngay nana. Masakit ka din ni Lily? Ay, saan, senyorito Lander? Ngam na sa tirik na gapo kadagiti insawang kenkwana ni Monique. Anya? Imay dito'y ni Monique? Wan, senyorito. Nilili nga anak ko tinakasarita na. Kat nasa tirik na ni Lili, gapo iti panagsasaw ni Monique. Kastagayam. O ala nana. Di kay agdanag. Kasaritak to ni Monique. Kat siyak tumutan amis mo tagkid daw iti dispensa kinilili nga anak. Kaya ti pagmurmuryutam. Apay masursurun ka. Diyak ngamin maawagan ni Lander, Daddy. Gapulaeng iti dayta, kaston ti jar mo. Kas lang ngamin likliklikan nakmatan ni Lander, Daddy. Iso ang masuruna. Apay, iha. Agayan ayat kayo ka din ken ni Lander. Ada ka din relasyon niyo. Maawan pa, Daddy. Ngam sigurado nga addanton iti mabiit. Anya? Awan pa'y matlagayam ti relasyon niyo. Apay ano agtigtignay ka kat kunamlan addan relasyon niyo. Kunak matan, Daddy. Iti mabiit. Sigurado nga addanton matan relasyon mikin ni Lander. Ngamin, siya ki maibagay kan ko na. Agpada kami ngamin. Bak nangakmat akas kan ko na. Saan amaalay ti binaknangan dayta Monique? Saan nagaputabak nagkakat siguradon nga ayatan nakamat ti ay ayatam? Apay kumamat adinak maayat ni Lander, Daddy. Diyo ka dinangag ti imbaga. Sigurado nga ayatan nak ni Lander, taagpada kami abak nang. Monique, iha. Awan ti baknang wenno marigrigat itinagan ni ayat. Tandaan dayta Monique. Tapno di kantukat masakitan no bilang laeng. Umikumita nga da dito'y hardin, Lily. Ha? Ne, si kamot gayam, senyorito Lander. Naimbag nga agsapam mat. Kastamat kan ka. O anya, kumusta kan? Ha? Nasayat mat, senyorito. Nasayaat nga rin kasta. Ay, Lily, mabalin ka di? Di na kun awagan iti senyorito. Ha? Makatawan laang mati na unaak nga mitisi ka. Lander ko namlatan kanya. Anya? Ay na, nakababain mat. Lily, kay bagbagakan ka. Lander ko namlatan kanya. Tiyak kayat nga awagan nak pa iti senyorito. Oh, sapay la ko ma. Tamapat gamtikid daw ko. Sige nga, Rod. Lander. Agyaman nak, Lily. Ay, wen gayam. Siya akong tagkid-kid daw iti dispensa iti inaramid ni Monique. Ha? Ay, awan anyaman na dayjay, Lander. Maawatak jay kaayan-ayat mo. Ha? Kaayan-ayat? Nagkuna nga agayan-ayat kami aya. Isumat ti kunana. Sa bali at talaga ti ugali ni Monique. Agasam, ibagbaga na pa'y gayam nga addan relasyon mi. Ha? Kayat mo asawan. Saan mo akaayan-ayat ni Monique? Saan, Lily? Kat ibagbagakon. Saan kaminto amaddaan iti relasyon? Tadyak magustuhan ti ugali na. Nangatulaw unay ti panagkita na iti bagina. Day, sa di naman ang tipapanap, iha. Inak agpaparlor, Daddy. Kalpasan na, kidawag to kinilander nga agsarak kami. Ay na Monique, dayta nga ugalim ti saan anasayaat. Anya nga ugalit, Daddy? Dayta kasta, asika pa yan amis mo ti umawag iti lalaki, tapno kidawom ti panagsarakyaw. Ay na, Daddy. Anya kumatidakas na. Agpada kami anabak ng kinilander. Agbagay kami lakit di. Da kami tirumbang agkagasan. Alangan mat nga agayat ni Lander iti marigriga. Ibagak manen ken ka Monique.
Awan tibak nang wenno marigrigat, itinagan ni Ayat. Ay, apo, daddy. Imposible day tang ibagbagayo. Tinabak nang para itinabak nang. Ti marigrigat para itipada na amarigrigat. Kastala ti biyan. Nene. Itay pa lang agun-unit ti cellphone mo, Lander. Hindi mo ka disumbatan? Saan, Dani? Sino nga min ayato mauawag ka? Ni Monique. Anya? Di mo't gayam sutor mo ti mauawag, Lander. Sumardeng ka man, Dani. Anya sutor nga ibagbagamit. Talagang agkurso na dagan ka ni Monique, Lander. Kat sigun iti paliiw ka. Panagkunanan sakit agayan ayat kayon. Ha? Saan to ang mapasamak dahi ta, Dani? Jack magustuhan ti jar ni Monique. Saan nga iso ti arapaap ko nga asawaan? Ne. Nagsardengan niya gun-unit ti cellphone mo. Nauma siguro niya umawawag tati mo matsungsung-batan. Ay nalilay, uray siya. Saanan akayat ni Lander nga awagak iti senyorito. Iso abirbir nga saklatan Talaga ang nagsingpat ni Lander anya, nanang. Maidumalaunay kadagiti pada na abak nang. Wen nga rod, nasaya at ti panang padakkel ken kuana da senyor ken senyora. Iso nga uray ita nga agmay may salaangan dito ipagilyan. Tadan ija abroad dagiti dadakkel na. Nasaya at latta ti ugali na. Ay, nanang. Nakarkaron ang natin nagtiriknak kan kuana. Ha? Lili anak, saan ka alaplapdan nga agarapaap kunakmanan? Ngamrumbang nga amom ti limitasyon mo. Amangan no masakitan ka laeng. Di kag danag, nanang. Kanayon alaglagi pak ti balakan mo. Amok asanak ang maikarikan ni Lander. Ta isukat baknang. Idinto ta margrigat talaeng. Babaunan na tapay. Ay, kunadamat kitday, nga awan ti baknang, wenno marigrigat itinagan ni Ayat, anak ko. Ngam narigat no agsamakad ka iti day ta pagsasao. Taamangan no masakitan ka laeng. Imaya kun ditoy. Ta saan mat asungsungbatan ni Lander ti awag ko kankwana, Dani. Ay, suray, Monique. Awan ni Lander. Imposible nga awan dito'y shop yo. Nakaparada dita sango tilugan na. Oh, day taman. Ngam awan mo't di ta nakaparada ti service dito shop a negosyo may. Kahit asawan day ta, jay service tinaramat ni Lander. Saan nga agnanayon amaliklikan nak ni Lander? Ay, pimanaway. Ay, anyan niyagpaiso ti kasjay nga ugali ni Monique. Kasano ang magustuhan ni Lander, kat kasjay mo't anaalas ti ugali na. Ay na, Lili anak ko. Kit-kita manan ni Lander nga agdaldalos iti lugan na. Nanang, nagtaar at talaga ni Lander. Ay, jak malapdan tiriknak para kun kuana. Ay apo, ay aramidam kit din ti trabaho. Tapno maibawing ti atensyon mo. Jak amo nanang. Lili! Umay ka man dito, eh. Ha? Nay, ayaban na kan. Nadlaw nan sakit kitaam. Sige nanang, tama pa na kiti ayan na. Nay, palagipla ang anak ko, Agtanang ka. Saan agaputa agayat ka kenkwana ket di mun tantanangan titignay mo? Uwan nanang, agyamanak iti palagip. Nasapak ang naggapo iti shop da Dani kan Lander. Awan ijay ni Lander. Iso nga aglayo na kun iti balay na. Ay, asidel ka kun. Aday na. Nakagting akon dito eh. Dumsang ka kun. Dalander kan Lili dagita adda iti garahe. Didak pa yun nadlaw adimten.
Tanakaragragsak dado. Asit gakida. Sana bale, tanakalukat tigay. Oh, antay ta. Nadalusan tilugan mo, Lander. Agyaman na kiti tulong mo, Lily. Isumat lagayam asaan ka makakuykuyog iti kalabas. Tamakumikom ka iti marigrigat a babae. Munik, Si ka marigrigat. Nagpuskol ti rupam a makisinsiningad awan kinilander. ti karbangam nga agsaw iti kastakin ni Lily, Munik. Isakit mo dahit a marigrigat? Wen, isakit ko. Tauray no kunam amarigrigat laeng. Nasaya at ti ugali na. Saan akasken ka anaalas ti ugalim? Iso ang mabalin ka di. Pumanaw kan, Monik. Kat itamot laeng. Siya kon mismo ti mangibagakan ka. Mas agayatak pa'y iti marigrigat akasken ni Lily. Ngam tinabak nang akasken ka anaalas ti ugali na. Nagsakit, Daddy. Agasam temparo pa kanyak ni Lander ti kasjay. Kinunakmatan kan ka idi pa'y laeng, anak ko. Awan tibak nang wenno marigrigat, itinagan ni Ayat. Daddy. Di kan tumot na mati kanyak. Anya nga ita. Nasaksakit pa yung tinapasamak kan ka. Gapo ta imparupakan ka ni Lander ti amin. Iso apag nakmamdaytan Munik. Saan nagaputa nabaknang ka kat magunod mon ti amin. Nang runa ni Ayat. Agnakam ka kuman. Ikagumaag, Daddy. Uray na nakaro ti sakit a marikrik na kita. Aklunam ti amin anak ko. Kastala ti biyag. Ditan gagayam ti naggibusan ti pakasaritaan adaw iti pagsasao ako nana. Awan ti baknang wenno marigrigat itinagan ni Ayat.